Perban enggo sue arihndu duana, mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kusangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage tenah kami enda, si keleng-kelengenlah kena duana. Ula kam lupa ndahi tenah kerja, terlebih-lebih man kalimbubunta. O kam si empo kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si tersereh hamati perbulangenndu, merimbagi rudang-rudang. Mejuah-juah. Melayang aku, kau buatku terbang tinggi di awan. Terhanyut aku setiap kudengar syair cintamu. Nyatakah semua yang terjadi pada setiap malam agar aku tersenyum, terjaga dari tidurmu, dan kau jadikan ku ratu di kerajaan cintamu, agar aku pun bahagia hidup bersama denganmu selamanya. Nyatakan semua yang terjadi pada Man bandu runggun gereja ras perpulungen kerina, i jenda kami tedis keluarga Sihotang Sitepu ras Panggabean Perangin-angin. Sihotang Sitepu ras Roy Perangin-angin, mergana ate kami naruhken anakta Roy Petrus Sihotang Sitepu ras Riani Presiska beru Panggabean Perangin-angin, lako ngelakoken pasu-pasu i dur Dibata nari i bas perjabunna. E maka iendesken kami dage anakta enda man runggun gereja bage pe perpulungen, gelah liturgi pemasu-masun anakta enda banci ilakoken alu mehuli, janah isehken kami mbue bujur. Meriah ukur kami lako ndahiken dahin enda. E maka mari kam anak kami duana ras orang tua, bage pe kerina perpulungen bengket ku rumah pertoton, gelah sibengketi pemasu-masun anak kekelengenta enda. Kebaktin pemasu-masun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, ras si mereken penampat man bandu, man tare-tarendu, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen si dem alu keleng ate, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. ibuat i bas Kejadin 2. Kejadin 2, si kari jadi bahan renungenta, Kejadin pasal 2 ayatnya yang ke-7. Lalu akan kita lanjutkan di ayat 18 sampai ayat 24. Kejadin 2 ayat 7, e mekana ayat 18 sengasa ayat 24. Pengantin sudah dapat? Kejadin 2 ayat 7 mulai kuogeken. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh je, kuulihi, ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh ijadikenNa jelma, iembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai me jelma ndai nggeluh. Ayat 18. Kenca bage nina ka Tuhan Dibata, "La mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana guna nampati ia." E maka ibuatNa sitik abu i bas taneh nari, jenari ijadikenNa kerina rubia-rubia ras perik-perik. Kenca bage ibabana man manusia ndai gelah idahna kai ibahan manusia gelar kerina rubia-rubia ras perik-perik e. Bagenda me dalanna kerina rubia-rubia e ndatken gelarna. Ibahan manusia e gelar kerina perik-perik ras rubia-rubia ndai, tapi sada pe la lit jadi teman si cocok nampati ia. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai, janah sanga bage, ibuatNa sada tulan rang-rangna, jenari itutupna ka alu jukut. IjadikenNa sekalak diberu i bas tulan rang-rang e nari, kenca bage itaruhkenNa man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perbahan ia ibuat i bas dilaki nari. Em sabapna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." Terjeng jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Horas. Jadi, amang inang yang dari Pakam, saya pakai kalimat campur-campur ya. Karena takut pula kalau tok bahasa Indonesia, saya pula nanti yang selibet gitu. Ngurus-urus bahasa Karo bage. Ya, mejuah-juah man bandu penganten duana. Sentabi kal man bandu pertodiaken, tolong sitik geser, sitik kal bangku penganten e, kari geser kagi aku lebe. Mekuah kal ate, kecengklak kari kerahuna. Ngena ka kal atena aku bage. Suara pe ka kal kari ngenca begina melaka pas. Tidak hanya Roy dan Riani yang bersatu pada hari ini, tapi juga keluarga Sihotang dan Panggabean, keluarga Sitepu dan keluarga Perangin-angin. Itu juga ikut bersatu. Itulah indahnya sebuah pernikahan. Tidak hanya menyatukan Roy dan Riani, tapi juga menyatukan anak Kabung dan anak Pakam. Ja kam di anak Pakam? Ya, enggo ka kam reh, ya, sudah sampai di Kabung. Selamat datang di Kabung, ya. Di sini banyak oksigen, Inang. Ya. Sini banyak oksigen, segar dia, begitu, ya. Jadi, kekelengen Tuhan, Roy, Riani, me enggo kam man? Enggo? Ya, puji Tuhan, sebab tah enggo kam perpamit. Kita kalak Karo nangkit-nangkit kal bage. Enggo kenca kari bas adat e me, enggo ntah pingsan si diberu, ntah uga si dilaki. Mis lain cakapta. Lanai taben langa gone man bage. Jelo lebuhndu bidan, lebuhndu kang perbas-bas bage. Ya, jadi, adi enggo man, puji Tuhan. Baik dengan kata kecil perlu pastikan. Kekelengen Tuhan, berdasarkan penelitian. Berdasarkan penelitian yang mengatakan bahwa banyak keluarga-keluarga Kristen, keluarga-keluarga Kristen panas-panas tai ayam. Keluarga Kristen bagi lit ka istilahna semangat pagasing. Banyak keluarga-keluarga Kristen, langa di keluarga agama kalak ah la lit kuoge penelitianna, tapi banyak keluarga Kristen, istilahnya panas-panas tai ayam atau semangat pagasing. Awalna luar biasa. Ku ja pe ras. Pas kal bagi perik si dua-dua, ya, kiu, kiu. Kiu dua-dua nina ya. Beli ka laguna. La ndendeken kena anak kabu. Ya, bagi kiu si dua-dua, na perik ka. Ya, ku ja pe ras. Riani ras Roy e, aminna pe enggo ndekah, sudah lama kenal ya. Tapi baru sepakat untuk membina rumah tangga, baru sepakat untuk pacaran bage lah. Ya, selama ini mungkin kita TTM bagiannya. Ya, teman tapi seneng bage. Ya, biasa bage arah kuta kami, apalagi bage Roy. Ya, kam ngerondong ras ise, tapi keker-keker nasi iban bage. Lo dalih, adi ngerondong enda dahndu, lo terikat ke, lo masalah ke, ya. Kekelengen Tuhan, awal-awal perjabun romantis. Ya, romantis, sitatapen pe ia, siangkan. Cuba tatap Roy, Riani. Cirem ia. Oh, Moria, tatap cuba Mamre. Keker. Kai. Kai. Ya. Kekelengen Tuhan, padahal kerina kal kita, la lit sada pe ndobah. Tidak ada kita yang ingin membina rumah tangga tapi tambah stres. Ada atau tidak? Mana ada? Kam membina rumah tangga pasti tujuanmu biar tambah damai, tambah sukacita, tambah bahagia. Ido? Ido. Ya. Kencak kuangka. Ido. Meliate, kencak kuangka. Ya. Kerina jelma awal mula engkai erjabu kita, sebab dalam bayangan Roy dan Riani ras kita kerina, adi nangko duana kari ko pentabeh kele lagi. Bage ri, ndalanisa gope sedap, menahang, nikmat, entabeh. Kai deba bahasana? Kai? Sor. Engko pasti, tidak ada yang enggak. La lit lang. E makana Dibata ngatakenca arah kitab Pemasmur apa? Diberkatilah keluarga yang takut akan Tuhan. E maka enggo ngatakenna, keluarga yang takut akan Tuhan enggo pasti bage rumah tanggana. Ndeharana bagi buah anggur si meramis. Uga kin adina ku tiga lacinandu erbuah, anak kabung? Iya, lo tau leme, kau tak si makana. Ya, lanai boten ja pengalo ujung bandar bage lah kira-kira. Apalagi merga tomate, merga lacine. Ya, kai pe tukur, tapi 200 kecil kamu. Ya, enggo bage keriahen. Bayangken ndeharata maba keriahen. Perasaan kalak si mbaru panen kai si merga gundari. Wortel. Ya, kentang. Si rani, pagi rani kentangna, pagi ngkurkur ye. Inang, sini namanya ngkurkur. Ngkurkur kentang namanya. Ngkurkur itu panen kentang. Ngkurkur namanya. Ya. Pagi ngkirkir, ngkurkur. Kalau beda. Adi ngkurkur tulan-tulan ya. Tulan-tulan ya. Ngkirkir namanya bage, mahal kentang. Bahagia dia. Bayangken bage ndeharandu maba kebahagiaan man bandu, o Mamre. Leken kam gek nina di kam man. Terakap kal kam nina, sor kal kam. Asal jumpa kam ras Moriandu e, jumpa kam ras Riani e, bayangken e, maka Roy e gundari lebih akapna riahna bagi kalak si rani wortel e. Bage Roy. Ya. Uga pe kam gundari riahna kam si merga wortelndu piga puluh ton. Riahna kam Roy. Sebab i tabehne, nine luar biasa. Jumpa ras nande nanginne, tambar maleme, boru Panggabeane. Uga pe kam jilena nindu, Riani e kap Roy e si jilena, me bage Roy. Bage. Ya. Enggo jelas, enggo pasti. Riani akapna si mejilena kal gundari. Riani pe bage. Ganteng kak ndu Salman Khan, Riani? Apai kak ndu gantengen ngasa Roy? Enggo pasti gantengen Roy lah. Ya, adi Salman Khan lo tandaina kita, tanggelutah lang pe kita lo tehna. Enggo pasti kita kal siakap si oke nari kita kan kai jumpa kita ras teman. Tapi kekelengen ni Tuhan, jatuh cinta si inanami kita e, megati la sipelihara nande bapa. Megati la sipekena-kena jatuh cintanta e. Adi nina i bas pengogenta si peduaken, i bas bahan khotbahta, ya, labo ban kam ndai harus ngogeken maka perlu kam ngoge ndai, ya. Sebab enda kita me kebaktin. Je kam ka je bintangna, bintangna la ngoge Alkitab enda. Kalak pe kal si ngenen-ngenen mama, enda kalak enda atena je. Lo dalih. Ia naruhken bengenca, kita bintangna la kita ngoge Alkitab enda. Cuma lain kali Roy di ngoge, adi sada ngenca Alkitabna, pak tengah ban. Enda bage, enda bage. Kan bulan lain penggoda culik dulu ya. Ya, gitu tadi kan Riani, nggak kasihnya kan? Ola bage teman. La kam ngenca perlu kata Dibata, Riani ini perlu kata Dibata. Ya, adi sada ngenca Alkitab tengah ban. Kalau pak kam kal ban bage. Kekelengen Tuhan, adi nande arah pengogenta si peduaken, ya, pasangenta e bukan jodoh dari Tuhan, bukan. Bukan jodoh dari Tuhan. Kita ngataken jodoh e bas Dibata nari, e bage. Dibata mereken pilihan, yang memilih mencomot e kam. Dibata e mereken pilihan, tang-tang enggo mereken Dibata bengkala lah kam gitu. Eh, butina, nani, oke, oke ya. Laku karang-karang ya, nani, kai nina Roy? Ijadiken Dibata, ibuat Dibata, ayat 7 ya. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma. IembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna. E maka mulai me jelma ndai nggeluh. Ayat 18. Reh nina Dibata, "La mehuli adina manusia ndai sisada-sisada. E maka Kubahan me teman si cocok guna nampati ia." Ayat 19. E maka ibuatna sitik abu taneh, sitik abu i bas taneh nari, jenari ijadikenna kerina rubia ras perik-perik. Awalna ndukur bere Dibata man Adam. Ya, awalna ndukur. Ya, bengkala, imbau, liang. Ya. Rubia-rubia enggo masuk ya di atas. Ya, rubia-rubia dan jenis hewan-hewan. Semua e. Roy e pe bage. Dulu kin Riani ngenca idahndu diberu gedang-gedang kam geluh. Lang. Enggo pasti lo ia si mejilena me. Ai gundari ia si mejilena. Bage. Bage me denga kam diberu si mejile. Ateku ngatakenca bage. Mau ndia kita penyakit tadi dulu ya. Penyakit kita perempuan ya. Mau kita, keinginan kita ketika kita sudah punya teman, sudah punya suami, mau kita suami kita itu udah jadi orang bodoh gitu. Yang tidak lagi bisa membedakan mana perempuan cantik, mana perempuan tidak cantik. Lalu ketika suami kita berkata, "Ih, cantik kali dia," datang kita, kita bawa palu-palu. Ya, itu normal. Memang jete juga ada. Baru jago kali Roy, baru letah napa diberu mejile pe tenang bage. Be, be, kak ye. Tehna lah, apai diberu mejile, apai diberu la mejile. Apai kalak waras sampai lalu kan kira-kira kan perkonenken. Cuman ya, bedana adi enggo kam pilihna Riani, kam si la pe kam kari si mejilena kam nari pikir diberu terjilen si deban, enggo kam tetap jatuh hatina bage. bana atena. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada, Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna," jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu?" Jenari nina si nepasa e, "Erkiteken si enda itadingken si dilaki man nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata man kam si dilaki, Roy. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, tapi pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu, kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara. Bali ras Kristus takel perpulungen, tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat, bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile. Tapi manusia si nibas ate, alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng. E me kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu. Janah tah kai ibahan kam gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas, tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata i bas dahin enda, kupindo man bandu gelah pegancih-gancih kam, mbelasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si selamat. Aku, Roy Petrus Siotang Sitepu, muat kam, Riani Presiska beru Panggabean Perangin-angin, jadi ndeharaku. Aku tetap erpadan, aku tetap erpadan ngaloken kam, subuk i bas paksa senang tah pe sakit, subuk i bas paksa susah tah senang, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate, janah aku erpadan tetap jaga kemudian rumah tangga, perjabunta seh Dibata ndarami kita alu kematen. Aku si Riani Presiska beru Panggabean, muat kam si Roy Petrus Sihotang jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam i bas paksa subuk senang ntah pe susah, i bas paksa sehat ntah pe sakit, i bas paksa ceda ate bage pe meriah ukur. Janah aku erpadan menjaga kebahagiaan perjabunta si Dibata ngerangken kita alu kematen. Erjimpuh dage kam jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Geluhkenlah geluh jabundu bagi si ngena ate Dibata. Pakekenlah wari-warindu alu keleng ate. Si jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Dibata. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.